E khublei step ya phi waroh ki paralok, ki khubor ne ka step wa chah kem kiwa dai ya ki mask da pynemkam. Kat wa dang jur ka kjut COVID-19 hapoh ka ri India, waroh hi eh da ya chem jingeh i, la hei khih hei kreh, ne hei puræ puthi, ne hei lai hei wan. Ki personal protective equipment, ne ki tiar PPE, kam ki mask, ki sap kti, ki sula yada, da man ki kiwa emkam bha ha ka jingim yong i ha kini ki sngi. Wat ka sorkar leh da pynmih ko ya ki aiñ bad ki kyndon, bad da pyneh bha ko neiliang i lai i wan yong i ki bru, bad leh neiliang i sap mask i mynda mih i chabar. Waroh hi eh da ya kreh chitom i, wat ki doktor, ki nurse, ki ka sorkar hi leh, bad ki paidbah, khnang wa yow jop i ya kani ka kjut khlam. Tangwa kamwa man kattæ da em kawi ka video kawa da paw hapoh ka ri India, wa yoh kem ki ya ki nongkreh yong ka Medical Waste Disposal Company, wa sait wa pynlang ya ki tiar PPE, kam ki mask, ki sula yada, kiwa da dep pynemkam chisien. Kitæ ki bru da sait ki ya kitæ ki tiar bad da pynlang ki ya kitæ ki tiar, ymtoh yow pynemkam ki ha ka chimet yong ki, tangwa yow dai biang ki ya kitæ ki tiar sa chisien cha ki paidbah ha Madhya Pradesh. Kamwa da yoo i ha ka video, wa da sait bha ki ya kitæ ki tiar PPE da ka um iñ, bad da pynlang bha ki ya ki khnang wa yow yoh biang ki u dai. Da ong uwi u nongkreh ha katæ ka company, wa ban u ah dep tæ noh ya kitæ ki tiar PPE, ki nongpynlai yong katæ ka company da phah sait ki ya ki da ka um iñ, bad da ong kiwa mynda sait phi da ka um iñ, daw yap hi katu ka virus. Katæ ka company da yoh ki kamwa 1000 tylli ki tiar PPE man ka sngi yow noh hei dor 10 tyngka kawi. Tang ym tip wan i katnu yoh ki deiwa dai biang ki ya kitæ ki tiar PPE sa chisien cha ki paidbah. Neiliang u director katæ ka company uwa pyrtuit Anmol Mohan, da ong u wa da sñiawthooh bakla ka pyrthai ya ki, bad katæ ka video da paw bakla ko, bad leh da ong u wa ah ki ya kitæ ki tiar PPE leh khnang wa yow yoh ki u noh ya ki, ymtoh u dai ki. Tæ ym tip de i yi wa toh yi wa lait, tang dang phah thooh tre ka State Health Department kamwa man kattæ. Tæ lada toh sakhiat wa dai biang ki ya kitæ ki tiar dep pynemkam sa chisien cha ki paidbah, daw pynchitom bha ka aiñ ya u director wa ya ka nongpynlai yong katæ ka company. Tangwa lada pait wan i sa kawi ka khubor ha Delhi leh, i jooh hi ong ki police wa chem ki hadooh 848 kilo ya ki sap kti ha ki ar tylli ki gudam wa em ha Delhi. Le ngut ki bru wa em kti hei wow dai biang ya kitæ ki tiar da chah kem ki ha ki police. Ya kitæ ki sap kti wa da dep pynemkam, da sait ki ya ki bad da thap ki ya ki ha ka synduk thymme chwa u dai ki ya ki, da leh ki ya ki kam kiwa dang thymme hi. Tæ ki khubor yong ne ka step da poi chi wa kut, e khublei ya phi waroh. Tæ lada toh ka sien wa nyngkong yong phi ha u ni channel, sñiawbha subscribe bad press ha u tu bell khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki khubor kiwa thymme. Khublei chibun ya phi waroh.